Te mui September maj idu mui 21-22 tarik lumongi. Te 21-22 tarik luminei almost mui 2.5 mas complete oye. Te mor Arunachal Pradesh Chakma Youth Association-or president ijebe amar team-o, APCYA team-o, ami konai konai mane prottek je jaganit unreach sinit ami lumeyo outreach program goccheyoi, especially Subansirit, te se poredi Diban area, Bijoypur, te idu Modokkonala, te Sukanala, te idu Dayon Sagalat, te bibinno mane public leader, intellectual, social activist soi hoda oye. Even ei outreach program onei balokkani mane jinis ami hobor peye ba ekkan jane filter dokke porak porak guri dega jatte ai. Hitte dega jar, ami hoyekko amar Chakma bidire hon dhoronor mane leader-une misleading aro mane hi hoi hon dhoronor dadagiri mari dak. Karon ami Dillit tene ek dagi mane hoyon ground-ot ejona, ground-ot ejona. Bana sittun Dillittun jogar pari parode, Dillittun hoi parode. Te kintu do ami Dillittun idu ground-ot ecchei, ground-ot ham guri longi, kintu manuchun olode etto mislead oyon, mane hi hobo ar. Ei je dalalgirir hon dhoronor guni ekjonor biruddhe disunity, divide and rule, Changmauno brainwash guri don. Dilli wala nanakkan mane divide gocchon. Te se moddhe mui iyen proudly hom, je je jagat mui jeyong, se jagat public almost tara fact-an, sottogan, legal jinissan hobor peyon. Te tarar je misconception aro misperception je build up gocchon, manjor dimago bidire je mane hajorani je ekjonor bidire ekko team-or biruddhe je mane hajor team-ani bore don. Te sini mui je jagat jeyong, se je jagat mane hi hoi durbol oye. Mane tarar mane eto durbol gocchon, tara brain-un brainwash gocchon je mane ekko manje mane bile Chakma issue biji biji har, hono issue solve no gorer, Dillittun boi boi fear mongering gorodon, dor habadon, dor lagadon, bude dor lagande dokke, nanan dhoronor mane hi hoi, hi hobo, public-or moddhe se dhoronor sristi mane gocchon de ai. Te public-e ami jokke outreach program gocche, se outreach program gurinei manuchchune amare se tarar ami especially pijor hocche tomar monot hi question age, siyeni tumi pijor goro. Tomar hi sunno, hi sunor, hone hi hodon, jedokkani tomar mane doubt age, sini doubt ami clear guri dibatte iyot stand oi agi, ami toma mujunge ecche. Se dhoronor tara ottonto huji oyon. Jidu jidu jeyei sidu mane huji oyon. Te once again, especially amar je Hollongi scam-an oye duritto ami hono jone mane hi hoi, ami hub daroj Dillittun ami stand up, tara victim-uno loge ami stand oyei. Kintu ek dagi biret biret dol dol netagiri hoda hone hi obo? Gom gom mane Changma somajot je disunity pelenei unity hoda hon, se manuchun, se victim-un, leader do oide victim-unotte do, jara hoi buli nw paron taratte leader oide. Kintu se leader-une victim-unor sat nw dinei tara hi oi, scammer-unore, dalal-unore mane hi oi, tara support gocchon, marattokkunore support gocchon. Ekhono pojjonto support guri agon. Te ami since inception mane since mane initial beginning ami mane sei Hollongi victim-unore ami support diyeji. Te amar ekkan mor dream Hollongi manuchun oidu jenei mane approach onai. Te mane hub gom lakke tarar lobiyot, tara porichalona, tarar hojpana, tarar mane hi oi doye meye, tara sipure para, kintu nijor manuchun je mane hi oi eto marattok, nijor jadore urinei, nijor jadore biji henei, nijor sattokan mane ekko jat, maximum 90% manuj, 95% manuj Hollongit mane hi oi, tara beja heyon. Te hoyekko leader-or darai. Te fortunately bhaggo dol ami hi hoi Governor Arunachal Pradesh Governor loi ami appointment peyei, tar loi meet obatte amar dugor sugor hodani. Karon Arunachalot olode te ekko Bharat sorkaror central government-or ekko olode biret, te olode ekko ambassador. Hi hoi constitutional head of the state te. Te amar problem an tai dujone ami bhalo gurinei dole dale express guri pacchi. Te siyot ami, tumi dekko obol ama memorandum an, ami social media-t no dileyo, jara jara makkon ami WhatsApp group-ot bileyei, ami se dhoronor sur gocche, se dhoronor se sur gurinei ami se jinissani no guri, kintu ek dagi ekhono pojjonto Home Minister loi millon, Chief Minister loi millon, kintu durbhaggopun Changmaunore behub bane bunai. Se manuccho, je manuccho Chakma ama ek dagire duj degedi doi, se manuccho behub bane banai unity hoda honei aro again mane hi hoi tara mane sympathy gain gorodon di. Mane unity hoda honei lab tulibar sadon di. Te se sujugot mane hi hoi ami governor ode ami memorandum submit guri pacchi. Te lamba suguro hoda hoye, dol oye, hub. Kintu ek dagi dabi gotton tara Chief Minister loi, Home Minister loi millon, kintu ekhono pojjonto tarar dom nei, tarar memorandum ani pojjonto degebar meeting e meeting. Eto mane hi hoi durbaggopun, hi hobo ar beilok. Kintu amar Changmagun, Arunachalor Changma Hajongune hi hobo, mui tarare at jor guri hojoli gorongotte. Ei somoybot tomar mane sagi parana dorkar, tumi nije bibek lagnei hona sotto, hona mitte, se jinissan tomar mane alochona gorana dorkar, tumi nije decide gorana dorkar. Te senottei mo caption an dekko obol, mor Arunachalor je idu mui Arunachal basinda ijebe idu je ecchong mui AAPSA tour mui gurilung, ari maje bibinno jinis unreached jaga sinit mui reach out program oi mane mui ami lummeyoi, ami message an deyoi, te tarayo ottonto huji oyon. Te senottei mui hobar sembe olode ikkunu Arunachalor Changmagun, ami Arunachalor Changmagun, especially Changmagun, amattun decide gora puribo. Ekkan jinis amattun decide gora puribo, siyen olode hi tourist-un gom na terrorist-un gom, hugun bej gom, se jinissan amar mane decide gorayo puribo de. Je manuccho e hi hoi, mane APDF case-ot, APDF case-ot te mane case-ot pocche, dorat pocche, proof oye, se manuccho tar mane just matro benefit of doubt, sen doi je belot thenei, karon benefit of doubt-tan peyede olode Mahatma Gandhi kamal obol. Mahatma Gandhi kamalor darai te mane hi oi, benefit of doubt senot mane peye, kintu ekhan te mane guilty oye already APDF case-anot. Te senotte amar bare bare ekkan mane mui jinis hongotte, siyan olode Arunachalor Chakmagune ikkunu decide guri pebak whether hi tourist-un better na terrorist-un bej better. Ei senottei tumi decide guri peba de iyot. Kintu te je mane benefit of doubt peneyo, tara mane hi oi, tara mane ekkoyo mane punish no on. AK-47, bullet, magazine, Bangladesh-o tenga, tara dora pocchon. Even ki ekko Islamist Firoz Khan gurinei sibere anyon, sin bekkani illegal. Te sini tara convicted oneyo, dora purinei ekkoyo punish no on because of Mahatma Gandhi kamal. Te ekhono pojjonto mane hi oi, Arunjite hollidi, Facebook presentation-ot hollidi te, hi hollidi? He, Dillittun bile tourist enei, adame adame outreach program gurinei bile, hi hollidi? Ami bile tanga tanga olo jolo group, ami bile tara poredi misleading gurilli. Mui hakkene ta goda presentation-anot ekkan ekkan question mui dimbi tomare mui. Te senottei ta presentation-an hollidi, te mane hi oi, Dillittun bile tourist enei, tourist, Arunachalot tourist enei mane hi oi, misleading, mispropaganda peladon di holli. Te je holli Dillittun ene je tourist enei mane mispropaganda peladon di hor. Te senottei mo hodagan olode te mane again Changmagunore mane divide gorelli Arunjit-e. Hittei te divide gorelli di, judi Arunachalot tumi nije babi so be ba belok, Arunachalot, ami Arunachal hulle amar idu jonmo, everything age amar, everything, birth, everything. Ami Arunachal hullegun Dillit thenei ham gurinei oi. Ami judi iyot mane iye tourist oi di oi. Ami nijo gorot enei, ami jonogonore sotto jinissan ami pude tulile, hona sotto, actually hona mane hi oi, misleading gorer. Se jinissan pude tulile amare mane tourist banelo. Agedi hotte fear mongering gurinei bile dor habei, ground-ot nei, Dillittun pede pede, ekku ami idu enei aro amare tourist banele. Hintu ajole tourist-o hon, mane tourist-o hona. Te ajole to ekko do tourist age, sibe olode dangerous tourist. Tourist plus terrorist sibe perai, sibe dokke. Ar sibe olode dangerous mane hi oi tourist, jibe sibe olode Mohendro Babu. Te Mohendro Babu hi oi, amare tourist banar Mohendro Babu mane hi oi, bah, bap re bap. Iya jajjo mane se dhoronor propaganda tumi Changmagune bujo. Nijor jagat iye Mohendro Babu do te huttun ami mane bege hobor pan. Hiloi hi gorer te? He? Hudu hocche, hone hi gocche? Te amar mane amare tourist banatte Mohendro Babu te amattun bej mane hi oi? Te dol tourist. Ei se Mohendro Babu tourist-o, as a tourist ijebe te mane hi oi? Land survey gan complete gocche gidi. Bap-bei ma-bon lok, tumi babi so. Se tourist-o ei ui, daba daba ei ui, Arunjit dagilo mili muloi mane land survey gan complete gollo gidi. Jahote amar jat bei, bei bonun Modokkonala agon, Sukanala agon, Shillong Parot agon, sigunore udbasto gurinei tara pocket-ot relocate guri guri tara pocket-ot bore paron para, senotte mane land survey gan gocchon idi idu. Sigunore utkat guri dak, relocate guri dak, guri gurai. Ei to mane hi oi, tarar leadership-or ham. Hoi din tumi hoiso Modokkonala, Shillong Pahar, Sukanala. Tumi nije mui meeting ene hoyodi, toma Mohendro Babu edok pola icche, hoi pola toma loi mane e dhoronor guri hoda hoye gi hoiso de. Tumi jokke jokke bipodot poccho, sokke sokke mane hi oi homole tomar buk di utton Arunjit ho iyeng. Sob somoi tomare biji hebatte mane hi oi chesta gurilak. Senotte ikkunu Changmagune, Arunachalo Changmagune, mane mui public-ottun appeal gorongotte. Tumi amare leader mano no mano doesn't matter, ham boi porichoy, phole porichoy. He? Te senotte decide guriba de whether tourist are better aro terrorist are better. Siyen tumi kun decide guri peba de. Te je manuchchune Arunjit, Mohendro Babu enei land survey gal golden opportunity honei, tara ecche amar nijor jat beyunor Modokkonala, Shillong Pahar ecche mododi potte ei manuchchunore te mane hi oi, mane utkat gurinei mane hi oi, tara mane suge jingani thedak, like Holongi scheme-ano dokke gurinei, hintu bare bare ek sap, bidire bidire ek sap, mui sen pure dim bhei lok, bap bhei lok, ma bon lok. Igunor mane hon dhoronor mane bare bare ek sap, bidire bidire ek sap. Jokke bipodot puribak, sokkene mane te mane tara iye guribo. Senotte Arunjit dokke terrorist manuj amar Changma somajot neta no lage. Ar Mohendro dokke tourist manuj amar mane neta no lage de somajot se dhoronor. Aro ekkan jinis, Arunjit babu, mui babu nang dhurinei hong, hintu babugan tor, tui seno deserve areyoj. Tui mane ekkan jinis monot ragej, tui judi jat birodhi ham, anti India activities judi bondo no gorocche oi, ekkan jinis monot ragej, tui ekhono porjonto jail jebar oi. Tui je APDF case-ot je guilty oyoj, tui nanakkan jinis je holli, mui to question-ani ekkan ekkan mui hakke jorab dim. Te senotte Arunjite olode jokke jokke mane bipodot pore, sokkene mane social media-t enei, Facebook presentation-ot enei, hoi de Dayan Talks-ot enei, mane unity hoda hoi di. Bhai, unity hoda hoi hoi Chakma jattore tumi bejida. Unity nange. Te jokke jokke te bipodot pore, sokke sokke mane, te mane unity hoda hole. Nole ekkan hoda hoi so, bap bhei ma bon lok. Arunjit daittun ekkan question tumi hitte pijor no goro? Arunjit aro tar colleague-kun, ecche Ranjan ho, Mohendro ho, ecche Tupan babu ho, ecche tara main main leader-une ho. aro agon. Tara ei iyenot Chakmagunotte odhikarotte mane hi ekkan mane hi oi odhikar anyon hoisodi. Hi ekkan right ani don Changmatte, hi odhikar ani don? Ekkan odhikar nei, kintu senotte do tara mane hi oi just mane unity gan use goronde tara. Tu amar Changmagunore jahate biji paron para, senotte unity gan use goron nidi, unity hoda hon nidi. Asole unity noi, just Changmagunore bijibatte. Hitte? Te tara judi mane hi oi, mane hitte mane unity hoda, Changmagunor jahate tara mane unity hoda honei tara biji paron para. Karon tumi nije so, te hitte open debate-ot noi je. Are bhai, ami judi idu tori jone, ami judi adame adame jene bile ami false information, mane mispropaganda pheler, ami mije hoda hor. Te ta biruddhe bile ami mane harap harap gurine hoda hor. Bhai, jen sotto sen, te tumi judi dudh ka dudh, pani ka pani obatte tumi open debate-ot hitte noi jo, toma heye judi pergan otele malen. Hitte noi jo. Mo hodan olode. Karon tomar je activities, tomar gotibidi, tomar lifetime hissu ekkan achievement justified noi karone tumi sot ei nw paro de. Tumi senotte unity gan just mane hi oi, manuchunore utsa gorebatte, manuchunore mane gumra gorebatte mane tumi unity gan mane goro oide, unity hoda hogedi. Asole unity jinissan sen noi. Tui legally hon jinissan correct ecche, tui je horli legally mane ami bile legal jinissan degen ode, tumi degen otte legal jinissan mui sen hoi dim. Karon tui judi mane hi oi, mane singiri, mane manuchunore provoke gorocchi tui unity hoda hoi hoi. Hitte provoke goroj? Tui nije babe ma bolok tumi so, mui toma iyot mui mane screenshot share guriba comment-ot tumi judi magode oi. Arunjite RPC jokke cancel oye, se RPC ganot lakh lakh tenga mane hi oi, PIL file guribatte, RPC cancel ano against-ot file guribatte tenga tulli. Se tengar te hi hoiso, te hi PIL file gocche sokkene? Se tenga hudu lageye hoiso de? E hodani holegi jonogone senotte e jinissani puri pelandoi. E dalalunore mane hi oi, holegi malen te gobana, gobana hoi. Mui ecche jinissan hongotte, te je PIL file guribatte RPC case-an, se RPC case-an, RPC gano har darai cancel oye, tarar odhikar anana hoda bad, ekkan right Changmatte anana hoda bad. RPC gan je Changmaune bedak, seno tarar darai hej oyede. Tarar gotibidi, tarar hu chokro hando karone mane siyen cancel oyede. Bege hobor pan. Hintu somaje mane siyen angul durine hobar mane dorar. Bek tarar darai sej oyede. Hintu ekkan sej oye ojaune thok guri mane sabone hudilo ojaune jare. Te mudobor dobla, dobla pondi tarar mane. Ei senotte RPC ganotte lakh lakh tenga tulle, mor se screenshot-tan ekkono pojjonto dake. Se somoyot ami hoyei 70,000 lakh mulo tenga tulle hono mane iye nei, mane PIL file no gore. Te tumi nije babi so, ei je chota siyelle, sigon selle, ei sigon seller mane hi oi, jat ijebe ekkan biret mane bodnam, biret ekkan kolongito manuj. Danger ibe mudobor. Hen dhoronor mane misleading gorer mudobor, sot sot mide mide hoda hoi mudobor. He, jokke bipodot pore sokke mane he oi, unity hoda hoi di. Ekkan jinis, te goda entire Chakma community bo te bijibo. Kintu ekkan jinis te monot ragok. Ami mane Changmagun, goda Changmagune tare honodin mane tolerate gottong noi, bordas gottong noi se dhoronor dalalgiri. Aro honodin tumi relocate guri patta noi. Karon ami governor oidu jene hobor peyoi definite mane plan elo relocation gorana. Kintu amare ekkan governor-e aja de relocation bondo oye gurinei. Kintu ekhono pojjonto ama Changmagune chesta guri agon. Sigun hona tumi identify sino belok, bab lok belok. Ekhono. Kintu ami honodin no saribo. Ami tara loi deal guribo. Ami deal guri jani siyen. Te senotte mui Arunjito video bo seyong. Arunjito video bo senei sei. Bohut prosonno te gorelli. Dillittun enei bile nanakkan mane hi oi, ami mitte prochar gurilli. Bhai, mitte prochar, hi mitte prochar gurilli? Hi mitte prochar gurilli di? Tumi sotto prochar gorotte? Eh? Dillittun je ami land survey gan guribatte honei, tumi land survey gan guribar agedi, land survey gan guribar agedi tumi sejjone je DC idu jeyo, inside Arunachal-e tumi mane hi oi, relocation demand guri eccho goi di tumi inside Arunachal. Sejjone jiyode tumi monot rageyo. Ranjan, Mohendro, Arunjit aro Tupan Babu tumi mane sejjone jeyo. Tumi nije hoyo di, "Sir, हम लोग तो relocation चाहते हैं, लेकिन inside Arunachal के अंदर।" Toma hodani, tumi se land survey gano agedi tumi mane DC loi meet oye, sittun ei tui golden opportunity dolloi di. Tui hono din JAC-e jokke meeting dacche tui se hodagan hoyocchi? Tui referendum rally-t hoyoch? Ami relocation sei, kintu mane hi oi, inside Arunachal. Tui hoyocchi tor activities ani loi lagede, to Dayon Talks-ot DCM-or mane hoda pochan mane gocchocchi, seno onusare tui mane to Dayon Talks-ot tui mane hi oi DCM-e je hodan hoyegi, sen tui post gocchocchi. He, tar mane amar victim-un je encroach area-t agon, je jagat agon di, sigun mane hi oi, mane relocate gora obo ekkan jagat. Sei onusare tomar activities ani agede. Ami tomare sik di agi, kintu ami deal guribong tomar loi. Se boro boro se mane false narration, public-ore gumra gurinei se dhoronor ami amar odhikar loi honodin ami compromise no guribong. Tumi je dhoronor bijibar chesta goror, tumi honodin public-ore se hodagan no hogi tumi. Makko goi di ekkan gorogi tumi ekkan mane. Mane jahote public-e tumi judi siyen hogi di oi, tomare mudobor lore lore saj guribak. Se dore tumi mane hi oi, ugure ugure salbaji gurinei siyen gorolli di tumi. Innocent adamme unore bile mane ar bon, mane hi oi, bul banelli di ami mane. Bul banotte tumi. DC idu jene tumi je mane hi oi, je relocation makko goi, jar phole hi oi tumi je memorandum an submit gocche goi APCSU Home Ministry idu, ekhono pojjonto dege nuaro tumi. Tomar judi sotto judi tumi guri thago de, ar ami sen RTI gocche, jidinne tomar sen expose obo, sidinne tomar somaje tomare map dido noi, tomare honodin satto noi. Eyen mono ragiyo tumi. Tumi je hondogan goccho, sen honodin tomare map no guribo. Karon tumi je mane guribar chesta goror, sen honodin tumi no obo. Tui holli di mane Chief Minister loi, Minister loi milinei tomar bile issue gan solve obatte, solution obatte selli. Ekkan jinis written ijebe tumi di nuaror ebo Changma Hajong issue solve obo. Tui nije Tripurat hoyocchi bile hoyek mas mane sebe ba, mane hoyek bojor Changma unore sebe ba. Hiju Changma relocate gurinei tumi mane hi oi bagi seda, mane solution sode tumi. Te siyen judi tumi mane hi oi, to memorandum-ot judi tumi mane enumeration census demand gocche de oi, tumi judi relocation inside Arunachal tumi demand gocche de oi, tahole jidinne memorandum pass ebo, sidinne tomare somaje map no guribo, sidinne tomar didiri age. Te aro tui je boibo hoda holli, Birijoy bile mije mije gurine mane holli, mane hi oi ei tanga tanga dulo dulo mane group-o. Asole tanga tanga dulo dulo olo jolo hona, sigun olode tumi. Olo jolo do tumi oyode. Olo jolo onei tumi atter doccho de. Olo jolo onei tumi kunu mane somajore mane burpok bul bane bunoi anda dege dugoi ekkan iye guri degenei tumi mane hi oi sur gurinei mane relocate guribar sotte. Jar karone tumi open debate-ot tomar dom nei hinette tumi noi jode tumi expose on bilinei. He? Tumi bile online mane hi oi debate Ranjone challenge gocche siyan accept gocche. Ta hitte noi je? He? Tomar judi question anor answer agede, tomar judi jobab dayi ode oi tumi, tomar judi ugure jobab agede oi, Changma solution hingiri oi, sen judi agede te tumi hitte open debate-ot noi jo? Online doro tumi. Online doro mane Changma somajot mane hi oi, Changma une bekkune hor. Tomare offline pocchonot welcome dong Nikachoi through di. Tomar se challenge an open debate tan. More tumi challenge guribar mane tomar iye nei. He? Toma hajor agede tomare. Te senotte tui nije hoyocchi 12 tarigot Zoom meeting ode nei tui hoyocchi di. Open debate guribong guri ai mile tui Dayono dagot guri more hoyocchi. Te hitte no ele tui? Amare kuno olo jolo group, dulo dulo tanga tanga group otte. He? Ami je mane adame adame jene reach out gurinei legal sotto jinissan ekkan ekkan jinis ami tarar hi condition age se proman sen. Ar tui holli je boibo hoda lekkoj, mane ekkan page bile degetti. He? Ekkan page bile degetti, siyot ekkan page noi, mui tore ekka guri holo duri thago, mui ukku. Ei ibet so, iyot hoyan iye age, iye se pariba. Iyot hoyan mane hoi page age? Ekkan. Iyot hon dhoronor mane te likke? Modoi dip hoite everything. Mane ekkan page-ot bile guritte, ei boibot 2 bojor age bile publish oye hotte te. 2 bojor age publish oye, kintu ikkunu bottono hitte. Bhai, ami se hobor no pedong, ami noyo hini. He? Se poredi ekko manje puri puroi te je goda hoye, toma Changma, ama Changmagunore Arunjite ta boibot darai goda hebele lo gurinei. Amar jedokkani secret age, se jinissani bekkani mane boibot duri tulle. Fact bile, sottogani te duri tulle de. Pijila 8 hoite mane hi oi, Modoi dip hingiri oye, he? Mane tui bile bor porong history likkocchi, he? Te tui nije babi sa, ecche Nagalandot mane ekko fake sek togele bocchon no pai. Te onyo jadigune tara mane hunting no goron. He? Te tor hi dorkar bocche se jinissani mention gorana. Tui 360 pages lekkoj. He? 1,30,000 word tui lekkoj, 1,30,000 word tui research gurinei lekkoj, kintu boiyunor ethics-an olode tui no bujoj. Je boibo tor judi ekko mentor thedo, tui judi ekko tor judi mentor thedo, ekko research paper ligile tor ekko mentorship tai je PhD holder sibe already lekki. Te judi ei boibo tui judi degede, te honodin no holun ei jinissan habi de, ei jinissan habi de holun. Karon to boibo dara je gani, je gobani amar Changmar itihas, je hala history age, sei jinissani almost ekko generation-e puri pellon dui. Hintu agedi do honde Itanagoror Changmaunor, mane hi oi, Changmaunore ekkan allegation lagande, kintu hono do written proof no elo. Kintu tui nije jade ekku hobakke tara nije jade Changmai nije singiri lekke de. Tui je hoyocchi, tui nije lekkon, tara nije Changmai lekkon de iye ini oi gurinei. Circle officer marana, Mudobor Naga, Nepali bore marana, ekkore thagolloi habi boi dingurit baje dena hoite everything mane. Changmaunor bile criminal activities. Tui je sini lekkocchi boibo ethics-an judi je boibo hodo, boi tui hor paj boiyor legana ethics, je jene pai do boi ligi pare. Kintu authentic author olode sibe olode je boibo tor public sentiment create guribo, je boibo mane hi oi ekko jador proti mane hi oi sentiment create guribo ba hatred create guribo, se ethics-an tui hobor paj? Tore tui mane etto mane babocchi ai Mudobor. He? Tor goda boibo tui gom lek na, kintu ekkan den tinen seran hoda loi, tui ek page hoda holli, hoi pages age hor pai, tor e boibot hoi pages age, iyeni bekkani de de. He, ei ibe se pariba, hi ekkan den haboji iye dole dale se pariba. Tui mane aro Mudobor tore tui bajebar chesta gorle di, tui holli APDF case-ot pocchoj, tui holli di nanakkan mile sini fact basis lekkocchi, tui bile fact ani mane basis gurinei lekkocchi di. Te tui fact sinissani sini judi lekkocchi di oi, to bile sini mije hoda sige don, nanakkan sige don, sini judi fact oi di oi. Are bhai, tui je mane APDF formation gocchoj, tui terrorist, tui guilty oyoj, convicted oyoj, jailot hebi ojjoi, Mohammad Kamal loi nigili ojjoi. Te se sottogan hitte no legoj? Siyen do tui holli di bile jini dekkoj sini bile government-or on record. Te toi iyen hi habojot, government-o habojot lega nei? Ar tui siyen hitte no legocchi? Te habojot no thele malen ami do provide gorlong to case-an. E senotte tor jinissan olode tui je nahi horelli, siyen olode to tui Changma somajot, he, Changmar mane goda community bore puro defame gorile de tui. Ar tui judi ei Changmagune, tumi judi ei dhoronor leader un judi ami judi Changma somajot judi existence mane hi oi lead guri thande oi, Changma somaj lead guri paren, ar ittuma hi aja guri paribong hoiso de. Te holle di hoyekko Changma darai, hoyekko Changma darai bile criminal, tarar criminal activities darai bile ama sorkare bile, he, ami bile citizenship pebar ele sini no pe. Te amare je governor-e hoye ikkunu do sen central government-e indirectly governor-e central government-e bocchono dukkut amare mane hi oi dibar no sai. Karon agedi North East-ot ami sobse boro santipriyo jati elonge. Kintu 2014-ot tumi atter donar dare se santipriyo jati se title-an, Changmaun santipriyo jati 1964-ot eiyo, eto bojor song tara hissu odhikar dawa uri theneyo, tara je santipriyo, tara neighboring oyo santipriyo, kintu tumi ene sen mane tui se peaceful title-an Changmaunor, Peaceful jat ijebe se title-an tumi dongso goccho di, Ranjan aro mane hi ai, Arunjit. Toma terrorist APDF gang-oye mane sejjosse di siyen. Eh? Tui ikko manjore dege dotte manjo crime-ani tulloi, toma crime-ani lor. To se crime-anittun sobse dangor crime-an do siyan. Ekkan dejor mane threat. Ekkan ikko idu jadi unor mane threat. Amar nijor jador Changmar threat. Tumi jemba crime goccho siyen do goda jatto tumi dongso guri pelle de. Tui ikko manjore hitte duj dor se jinissan. Te tui tara crime-ani likkoi, to crime-an jiyen nahi sobse dangor latest crime-o moddhe mane ultimate crime, tui mane ekkan terrorist group tumi formation goccho, se crime-an tui mention nw gor, tui gom sodolli di ero. Hingiri oi pare ar se jinissan. Te senotte tui mane manjore je dussani dege dor, tarar bile crime, tarar darai, siyen noi, siyen olode tomar darai ikkunu bottoman ami Changmagun suffer guritti because of Arunjit aro Ranjan, aro toma gang-u. Tomar darai mane hi oi ikkunu mane Indian sorkare pocchonot dibar mane doratte ikkunu citizenship. Eh? Tumi jehetu underground party tumi create goccho de, terrorist group-e tumi. Kintu amar Changmagunor mane hi oi, amar doye meye karone, tomar no bujana karone, ecche toma sanye leader-ore mane dinei tumi again mane hi oi, misleading guri guri hobor se mane hi oi, public-ore unity hoda hoi hoi, mane hi oi, again mane tumi aro jadiba sel guribar sotte. Sejjone jiyode tumi DC du. Mohendro Babu ittur pore pore tumi mane hi oi, tumi sejjone inside Arunachal, jahate ama mane hi oi, Modokkonala Shillong par modi ei manuchun jigun land survey no somon. Sigun mane hi oi, tumi mane onyo jagat relocate guri guri jahate Holongi dokke scam gurinei tumi mane se package-o po para tumi. Nijor jat bei. Goro tomar gotibidini loi hobor pai. Tui senotte Dayan Talks-ot umulile hoi jeyong, Dayan Talks-ot tui DC mo hodan doi ucchidi. He, te senotte mui aro je hodagan mane je hobar sem. Tui hoyecchi hoyekko manuj je darai mane crime. Te sigun hon? He? Sigun do tumi. Tomar darai mane goda jatto mane hiye dibe. Ek dosot crime. Aro tui ekkan biret boro crime gocchos APDF formation guri guroi. Terrorist group formation guri guroi. Kintu aro ei boibodo mane tui se bagi crime mane yo je Changmaune tarar criminal hoyekko hoyecchi de hoyekko Changma noi. Kintu tui goda criminal activities tui sini gocchos hoyekko Changma noi. Tarar crime ani almost puri pellon do manuchune. Kintu to crime an olode, siyen olode Arunachalo sorkarotteyo ekkan threat, Indian sorkarotteyo ekkan threat. Jar darai tui hollidi citizenship dibar elo no don 72. Te tomar darai do oye di jinissani. Te senotte tui iyen no babe tumi mui jonogonore, public-ore mui senotte appeal guribatte sembe, bab-bei ma-bon lok. Sotto jinissan tumi so. Ami judi kuno gabucchegun aro jara mane ami sikkito agi, tara judi sotto critical analysis ami jodi no guri, amare ekdin ei leader-une bipodot pelebak. 2019-ot mane hi oi, mudobor sokkene bajelong mudobor guro turo, social media-t puro agun. Relocation guribar siyon se jagat. Tubuyo ei igunore ami leader mani. Te arokkan hoye idi Arunjite 1964-ot bile ekkan open window migration-or elo. Ono sokkene mile Changmanor ILP no lage. ILP hono ban se itihasani bile dol lucche di. Are bhai, tui to iye sini Facebook-ot di di mudobor Changmaunor secret boibo dol likko je likko goda secret-tani mane tui mane social media do guli. Eh? Te sene sene tui aro plus ILP no lage. Bhai, 2013 salot Guwahati High Court-e amar order age ILP no lage. Somogro bekkune hobor pan siyan. Te siyen tor hi lega pora aro siyen. Te lekkoj bala oye na. Kintu tor je goda ajor se jinissani legana, harap jinissani tui seni jegana, te tor hi siyen? Karon tui ajol mane ami bile mane sotto ajol legal jinissan degel nodi. Bhai, mui ekkan jinis legal jinissan hobar sem. Mui without proof sara hoda no hom. Ei ta boibo de mane hi oi? Ta boibo tara lekkon de page number 343, ei 343 page number-ot lekkon de, Part 3, Permanent Resolution of the Chakmas and Hajong Issue. Tarar ideology, tara hingiri san, sotto jinis ta. Mohendro iyot involve age ei boibot. Tara lekkon de JAC Action Committee-e mane hi solution sai. Ekkan olode assimilation aro anti-integration based approach. Mane idu mane basindagunoi integrate oi oi, assimilate oi oi, mili nei mili, tara loi mil jul nei, sen mane amare mane amar issue bo bile solve obo. Sen to some extent thik age. Ba amar tara loi milayo puribo, tarattun mane milinei mili tarar cultural adan prodan obo, sene mane siyen diye. Kintu te hotte siyen judi noi, te amare hi hotte judi assimilation possible no oi de oi, amare separation ba autonomy base approach dena. Te creation of an autonomous or regional council. Amare bile judi assimilation oi no parle amare separate gurine mane ekko autonomous council mane magana. Te aro lekkede consideration of a union territory. Granting scheduled tribe to, mane scheduled tribe status. Mane Changma unore scheduled. Judi mane autonomous council feasible no oi de oi bile, mane hotte in case the provision of autonomous council is not feasible in Arunachal Pradesh, as the state is still not covered under Sixth Schedule. Te hoi so, eyen je ei boibot te lekkede permanent solution bile tara sande Arunjit dagi. Hotte assimilation. Te tui assimilation magor, te aro maolodi mane tui union territory. Te siyen totally mane contradictory do. Tar iyen doi bujeba jaide Mohendro Babur aro Arunjidor hottoman legal understanding hottoman age, siyen buji pariba tumi. Te autonomy, union territory olode siyen separate ekkan dej, mane separate ekkan mane rajyo, separate ekkan state. Te siyen mane ei je Singpho, Khamti, Mishmi, mane Naga moddhe gurinei tui ekkan aro alada gurinei ekkan dej magotte tui. Te siyen it is totally contradictable to assimilation bara integration. Te tui hotte autonomous district council, tui nije mention gocchoj as the state is still not covered under Sixth Schedule. Mane hi hoi, mane legal-or to mane ekkan basic ekkan thana dorkar. Tui nije hotte mane hi hoi, Arunachalan ekhono pojjonto Sixth Schedule nei. Sixth Schedule under-e nei. Songbidanor je Sixth Schedule age, jemon Assaman age, Nagaland, Tripura, Mizoram. Te Sixth Schedule under-e iye mane Autonomous District Council paide. Jemon amar Mizoramot ADC age, Chakma Autonomous District Council age. Tibire gunor age. Te Assamot age mane iye gunor, Karbi gunor age, Boro gunor age, balokkan age Autonomous District Council. Te kintu tui lekkoj Arunachal Pradesh-an mane ekhono pojjonto Sixth Schedule under-e nei. Te hon sense-an doi, hon knowledge-an doi Arunjit, tui boibo lekkoj hon sense-an doi mane tui mane hiye Autonomous District Council magor aro. Thik age do, tui Autonomous District Union Territory magor. Te se songbidanot amendment guribatte ole mane Rajya Sabha idu, Lok Sabha idu hoibo MP agon tor. Siyot do parliament-ot discussion solibo do. Siyot Arunachal-an ekkoi Sixth Schedule under-e pura puribo. Te na Autonomous District Council odo. Tui nije hor Arunachal-an mane hi oi Sixth Schedule under-e nei. This is the quality of your mane hi oi books. Tui research guri guri lekkocchi Arunachal-an Sixth Schedule-ot ekhono pojjonto nei. Tubuyo amare mane Autonomous District Council-o. Mane ekku judi gadar mane hi oi ekkan judi honge oi, bur pogor mane ekkan judi hole mane te ekka harap pebade ai. Boi lekkode tumi ibi. Je bo manuccho pore legal aspect-kan judi pore de, Mohendro Babu do ettoman pora bola manuj, te iyen hobor no pai. Autonomous District Council hon under-e pai, Sixth Schedule under-e pai na, hi Seventh Schedule under-e pai na, Eighth Schedule under-e pai. Sixth Schedule under-e pai jokke nahi Arunachalan tui mention gocchot Sixth Schedule under-e nei gurinei. Tubuyo tui Autonomous District Council magor. Ekkan mane tumi se jinissan mane bujo puribo do. Ei to mane tumi mane legality jinissan, tumi mane sotto direction-an tumi dotte. Aro tumi mane Suhas Angkulo biruddhe tomar goda lifetime ekkan mane ekkan odhikar tumi ani nuaro Changmagunotte. Ekkan violation ole mane sot intervene guri nuaro. Bana Changma jatto tenga tulinei, tenga tulinei tomar nijo gorani hingiri petto paleba, hingiri gorani thik guriba, sini gurinei ulta je manuccho legally mane eto strong, eh? Te se manuccho re tumi gorot, tumi mudobor, ama mane Delhi wala, eh? Nanakkan sibe iye no sai, iben no sai, ubon no sai gurinei mane dot. Mane same, mane lajor hoda do tui boibo jibe lekkocchi, to lajana usit do. Goda Changmabor mane defame goroledi tui. Senotte public-ore mui hojoli gurim be. E boibo Arunjidor bekkune demand gorana dorkar de, ibe jalana dorkar de jale. Tar sell-e sell gorana bondo gorok. As a AAPSU president mui iyottun goda amar je executive age, ama team-o appeal guribo. Mane appeal gorette ai. Je even Arunjitore ei boibo tar lupto gorana dorkar. History do hi history age? Gom history age bojon. Boi ligile mane dara tor hoyekkani jinis, jini nahi sotto jinis noi. He, jini nahi jattor ekkan perception, positive thought ekkan set guribo. Siyen tor duri tulana dorkar de. Te tui je boibo lekkos siyen olode negative aspect, negative perception build up gorer onyo jadigun. Tarar mane amar proti hatred barer, sala boibo purile age ikku generation une bek puri pellon doi se purona iyeni pijila etto marana, ecche Chitro Mihure Mododippan hari lona, Bijoypur hingiri oye, Rotnopur, Gulokpur hingiri oye, se jinissani, he, Ilingla mane hiye Dumpadar Udaipur gip dorette, he? Bhai tui hobor pach Joypuro kechan hingiri Mohendro acchi, he? Legally ekko manje hoi ekor jaga dan di pare, gift guri pare. Tui iyot as a proof sorkaror, ibe olode as a proof. Tui dalali gorotte. Iye sorkaror ekkan mane ekkan olode biret ekkan evidence teyari guri dede bab-bei ma-bon lok. Sorkarore Changmagunore evict guribatte, relocate guribatte tarar biret sal mane. Te senotte bab-beiune bujana dorkar de ei jinissani. Ami judi goltini degei dilegi hobakke, hecche hoyek ekjonor sunyong mui hoda. Amar somajje hoda, te dol example degi hintu mui je se example an mane obode. Ekkan mane giritti bile sulido mane mokko judi mane mokko nekko mokko thik no tele balen bile se giritti dole dale no jai. Morotto hame umoi judi ane une bile milebo bile hoide, milebor judi ego thaide mui barani no habele noi, morotto holide bile mui hame hame ani dongor, iye no guri no pari. Se dhoronor thele bile ami judi mane hi oi, ama moddhe talmel no thele se jinissan mane thik no toi. Family dole no sole. Dole no jai, giritti dole no oi, se girittiyan bangibo. Thik ama somajot o bile se dhoronor ami netagun, hoyekko mane neta, ami judi public leader une judi thik no thele malen, siyan judi amar mile miji no thele malen, siyan. Te se mui hobar sember siyan do thik udahoron an. Kintu senor moddhe o deep understanding ekkan positive ekkan question agede olode, se poribar bot judi borjon milebor je iyen tui ego problem, iyen tor duj, iyen hona dorkar noi, morotto iyen tui gorana dorkar noi. Siyen judi dege diye manuj no thele malen, tarare bujeye manuj no thele malen, tara goltini duriye manuj no thele malen, tarar poribar honodin dole sulido noi. Thik sei dhoronor amar Changma somajot leader uno judi jigune mistake gorodon, jigune golti guri jadon, jigune mane Chakma hajor bijor bekkani onyo jadore mane reveal guri dedon, nigile dedon, Changma somajcho mane hi oi, criminal somaj baneye ekkottun ekko mane bekkunore bile noi otte. Kintu as a Changma unor criminal activities, boibo purile bujibakke manuchune, context an bujibakke, Changma une eight maron, Changma une illegally hunting goron, Changma une animal killing goron, Changma une mane hi oi, officer maron, Changma une naga maron, e anye goron, jaga hari lon, ei dhoronor, se dhoronor. Te se jagat judi ami goltigani judi ami point out guri dege no dile, ami tarare no dhurile, ami question no gurile, tahole se Changma somaj hingiri sudar obo? Ei to se dharane hi oi, amar Changmat hoi ekkan jinis jonore corruption ugure corruption. Te tumi so, bab-bei ma-bon lok, Holongianot judi dole dale leader une judi mane hi oi, ama dokke guri madi udi dak, ek dagi judi sat no di dak, ei Holongi manuchune ei dhoronor scam guri parlakkon, mini London banei parlakkon. 7 crore tenga mari heyon doi mudobor. Imagine, tumi imagine guri so. Te se judi marattokkani guri guriyo tui judi somajot judi sini hole malen, goba gobi hole malen, se jini bile goba gobi. Mane duchchani dege dile sini se somajor juni se evil sani judi tui dege dole diye, sini judi goba gobi hole ar somaj mane manuchunor, so hi obo? Te senotte ami bile mane, ami bile no sei, he, ami bile no sei Changma solution ok, ama somadan ok, ami bile no sei Delhi wala mane Suhas uncle bile project banei banei ami bile no sei sei. Are bhai, tomar legal aspect kan do tomare bujei dilung, tumi honodin 14 gan application hoda hoda hoyu, he? Mohendro thai bile bicchen no jai. Mane hi oi, ami 30 bojorottun bej olo bile Supreme Court song je selong hono ekkan nei. Te senotte assimilation, Autonomous District Council magilidi. Without mane hi oi, Sixth Schedule under oneyo. He, Union Territory magilidi. ST bile magana mane. Te siyan, ami bile isugan no se project banei noi. Bai siyan olode tomar sal, toma hodagan tumi hollidi. Ei je singiri mane perception mane mije hoda, singiri hoda hoi hoi goda Changmaunore bromito gurinei manuchune Changmaune hi oi, se negativity ani tuiye nije hoi sa. Tui judi ekjono proti singiri bane bane mane Suhas Angkule mane project bane bane hai, Changma issue bane bane hai, sini hole malen edok bojor loi issue solve no gorer, 100 bojor dule dule thedo sai, sini hole Changmaune negativity borat puribak mane. Bicches jante mane. Te to boiboyo tui udahoron guri sena. Te tui je criminal activities gocchos, je readers bo thebo, jibe puribo, goda boiboyo tui gom leg na. Seran pachan page-ot judi tui ekkan judi harap legocche oi, sen goda negativity ane goda effect gore tor boibo, tor ethics one boibot. Tumi ei senotte se mane hi hoi, mane se hodani hoi hoi, 100 bojor dule dule sai sai, mane ingiri baje de, issue solve odo no sai, Singiri guri guri mane tumi manuchunore bromito guri puro ada mura on manuchune bicche jande. Jidu jedokkani adamot gelung bekkune hoyon mane tumi bere bere se hodani hoyo de. Tumi bile blame game no hilo. Amare hode Ranjan babu, tomare mane ami bile bana blame game hili di. Are bhai, tumi adame adame jene tumi hatred speech goro goi di. Ami do khullam khula. Ami do tumi suri suri chupke chupke mane se jinissani goro de. Te senottei tomar akkolani mane hi hoi, akkole duri hoi para, tomar akkolani mane ekjono biruddhe sen goron. Are bhai, tumi JSS Sontu Larmar group-or manuj, tumi terrorist group tumi. Tomar mind-ani ye criminal mind tumi. Te senottei mo hobai sange olode, ami bile hitte solution no sei, hi karone solution no sei. Toma solution-an hitte sor, jahote tumi building bane paro para. Karonan olode bile project bane bane hai, umuk hai. Are bhai, to building-an tulibatte tumiyo do, tumi solution no sai, hitte, te tumi solution so jokkene toma solution-an olode Changmagun relocate gurinei solution sode. That is your solution. Aro toma solution-an boibo dole ekku. Apart from that, siyottun tumi sejjone ADC dujiyo de. Sejjone ADC dujiyo de inside Arunachal tumi relocation demand goccho goi di. Kintu governor-e hotte relocation possible noi, je jagat agon Changmagune se jagat thebak, mui hoda hom, mui chesta gorim se hoda hoyede. Kintu ekhono tumi mane chesta guri ago. Tomar manje tumi nije jiyode tumi sejjone se, kintu JAC DC du ene se hodagan honodin hoyo ki tumi? Public-o meeting-ot hoyo tumi, bile DC amare ingiri pijor hocche, tui hi saj, tui hi saj. DC tumi ekjon ekjon guri sero jonottun pijor hocche, tumi hoi, tumi hi so, tumi hi so hone, tumi hi so, ekjon ekjon tui hi saj. Tumi bekkune hoyo, "Sir, hum log to relocation chahte hain, lekin inside Arunachal." Tar orthat mane amar ek ubolat sunilungi aro ek dagi more Sigon Chan babu hotte Holongi manuchun bile Indian ana. Siyen bile relocation. Ate tumi referendum rally-t Changma Hajong solution guribatte Zoom meeting-ot, etobar public meeting dagila, se jinissani openly hitte no hor? Mane bare bare ek sap bidire bidire ek sap. Senotte enumeration census, family tree bo mudobor gorotte, Arunjit dagi tara nije family tree birud gocchon agon. Ikkunu hitte tomar family tree lagette? 500 tenga, 500 tenga tulon. Mui balok din ol mane toma jinissani, Arunjidor mui Facebook live-an sene ekkan ekkan jinis, te mane puro mentally puro imbalance oi jiyegoi, mentally puro pagol oi jiye Arunjidi. Bhai, puro mije hodar hono mane sima nei ar mudobor amare hingiri mane gorebo se mane perception-ot mane build up guri do sar social media through di. Are bhai, practically sotto jinissan ham goro na, kintu tumi guri nw pariba de, tomar self interest agede, personal interest agede. Jar phole hi oi, tumi sejjone jene inside Arunachal tumi relocation mage ecche godi. He? Tumi bile JAC-r main muluk muluk leader un, mane jehetu tomare bodnam guribatte ami adame adame jene bile mispropaganda phelelloi. Mispropaganda phelette olode ami hubon hobor po sotto jinissan duri de. Tumi magi ecche goi diye relocation. Tumi sode relocation amar jat biyunore, Modokkonala, Shillong Pahar, Bijoypur, Modoidip, ei hoyekko manuj bekkunore hurua jattone bad bagi se jinissanit mane onyo jadi un guri da, tumi koror koror tenga mane package peda, se poredi ama Changmagun ui Kurungkame monot, indi Burma border mui sunongor, more hodonde Burma border bile nejebar, Kurungkame mane nejebar sindi. Ek dagi hodon mane hi oi, Siang River jen nahi dam banyon, siyot bile 12 family mane displace oyon. Se internal information hobor siyen, 12 family displace almost mane 6500 to 7000 manuj ei Debo Block Modokkonalat bile bojebakki. Tara bile honde se hodani, mure mure, amare hodonde. Kintu tara se jinissan mane hobar no san. Openly se jinissan no, mure mure hodonne. Senotte Arunjite bare bare hoi para ta Dayon Talks-ot DCM-o hodan oye di. DCM-e hi hoda oye ekka dole dale suni jeyo bab bei ma bon lok. Te senotte mor olode ei jinissan mui hobar sembe olode ami je mane hi hoi bek ikkunu bile sujug peyei Arunjite appeal gorette, ami bile issue bo dulo dulo guri thobar sei, derail guribar sei, te senotte te golden issue, golden mane opportunity oyegi ibe land survey gurinei, family tree gurinei, data gan nigile dak, ingille mui sunongotte modokkon ala gamburogun, upper lower aro Shillong par milinei. Je manuccho ama Changmar apong somoyot ek pola biji heye, se manuchchunor ekhono pojjonto dire hakke mane, te tumi hoi so, decadal census gurinei judi ami mane hi hoi se adamani recognize odo, eh? Siyen bile mui Sukanalat meeting-ot jenei se bor sili bile hotte ekkan mane central tun bile ekkan mane chief secretary du mane ekkan notice ecche, mane hi hoi Chakma ei techan adam mane total Arunachalot techan adam recognize guribattei mane ei ye sot bile modokkon ala nangano age, senotte bile chief secretary du ja puribo, se notice an nigilede bile 70,000, 60,000 tenga lagibak. So bab bei lok, ei dhoronor ham. Te ami hotte funds, siyen do adam recognize gorana siyen do totally state government or ham, as per Panchayati Act onusare. He? Ama leader un hono hijeni mane, hon dhoronor guri tenga tulinei mari hebak, nijo ghor banebak, nijo pet salebak, ham do hissu guri no paron, sei jinissani guri guri ecche te saguri iri ecchon doi, he? Saguri ini ecche, tara bile saguri iri ecchon, jadotte issue ecchon. Bhai, jadotte eccho jokken tomar ekkan jinis tumi ekkan intervention nei, RPC ben tomar darai siyen o ses oye. He? Hi gorotte tumi jadotte, hi achievement ani dibaccho? Hi right mane preserve guri dibaccho, secure guri dibaccho tumi ei jabot? Te ei hodani hole malen te tumi mane ho. Te senotte Arunjite DC loi mili muloi ei ui jokke relocation pakka oye, CM e bile hoi padeye. Changmaun ready, DC jei oye bile Changma Hajongun ready agon na nei relocate obatte. He? Ei hodani mane jokke nahi toma manjiye toma mane hi hoidon, te mui hi soka nahi se jinissani, tumi ei jinissani, senotte ami tomare deal guribong. To mane hi hoi ecche iyen hoda noi. Arunjite judi te jatdroi ham, anti Indian activities bondo no gore de oi, once again tui jail jebe de. Se mane hi hoi, ene bade manuchunore, public unore gumra guri guri iye no guri. Tor activities ei boibor, ei je sentiment an age, ei boibo amare goda tui crime, criminal baneyos, ei boibo sentiment an public ot age. Ei sentiment an public e Changma hinette onyo jadit, onyo jadit tumi dekko taran siyen iye gotte siyet history lekke siyet. Changmagun hoi ekko mane illegal hunting goron, iyen goron. Ten na onyo jadi gune no goron. Idu hon tribes o age, tui Rohingot jeso tara gorot gelegoi tara guest room oye mane walanit murobor bandro sire sebe na sabo hi sibe edo sire sebe uringo sire sebe hi sing sebe tui. Ar tara do jibonot mention no gurilak. Ei jinissani hole hole public e di, now you will have to decide. Mui jonogonore appeal gorongor, ei boibo amare goda sorkaror ekkan biret proman, ei boibo amare goda puro sej gurilo de, dongso gurilo de. Te je jinissani hore, tumi jodi bicche no jode bana ek page bile degetti, ei iyot se pariba hoi page age iyot. Mudobor, Dharmapur, Milanpur, Adam, Bijoypur hoite Udaipur-an, Kamakhapur-an, mane ei je mane hi hoi Dumpadar. Ei je Dumpadar, Udaipur, ini iling labile gocche. Te sini judi case goron di oi, ekku judi AAPSU case gore di oi, Joypuran jingri hacche se dhoronor ekkan jinis no thebo ar. Ini mane te mane idea dette. AAPSU-r agenda mane follow gotton de iguni. I ajajjo hode ar. Mane hotte CM boi, Home Minister loi bile mile lab bai, Home Minister loi CM boi millo. Tumi CM e hoye de hodagan. Homole counter dogi hoise de. Tumi judi relocation no so di edatte ami hoye di, te tumi do hoyo gidi mane hi hoi CM e sen bile political statement, iye statement. Tahole sejjon tumi DC du jiyede inside Arunachal relocate guribatte hoye gidi. Se hodagan te hi? He? Senotte tumi mane DCM o, DC, ei, CM o statement an tumi condemn no gorolidi. Eti gom hoda noi je mane mui ekdom mane hi hobo ar mudobor. Chakma somajot mane igun bile aro mane hi hoi mudobor ne public ore mane sok bandi dui nanakkan mane misguide guri guroi. He? Suhas Angkule biruddhe misguide guri. Recently tumi degor Suhas Angkulor status hi. He? Ami Changmagunor poristitigan olode iyanye, je jador Chakmagun Assamot tumi degor, sobo jonogostire, sobo jatire, Moran, Motok hoite sobo ei je jadire mane tara hi oi, ST dibatte one sorkare je ST iye gocche. Siyen mane Assamot mane 12 bo tribal association-e tare as a chairman baneyon. Te hi Assamottun de? Kintu na, ama Changmagunor akritigan olode ei manuchchune, terrorist-une, Arunjit dokke terrorist manje judi hoi di oi, suacche ingiri no sai, ubon no sai, ubon no sai, sera ami bicches jebong se jinissan. Te jai hok, mor nettano almost puriyegi, ar mui besat no hom. Te ikkunu tumi decide guriba, mui je outreach program gocchongi, amar continuously anyone can approach. Arunjite se sinde dhara an no gorer, Arunachalot ami ekku Changmagun child labour-ot number one oyedi Arunachalot Changmagun. Senor sinde no gorer Arunjit dagi. Mohendro ecche te highly qualified manuj. Hoyan school-or bela loi homole dole dale ham gocchegi hoiso. Ei child labour-or biruddhe homole ham gocchegi. Helle APCSU-ye aro uniye gurinei tumi candle march guri lakke. Thik age do goccho se jinissan. Kintu se root cause-an hi age? Drugs, mane iyegan. Ei jinissani tumi, tomar je legality-gan age, tomar Durgo Pujot, Kali Pujot do dega gelo. Tomar daejor mane je bondo guri do se tenga lonei tumi mane ei jinissani goro. Changma somajot tumi se dhoronor lutpat gurinei, dadagiri gurinei mane se dhoronor guribar so. Ekkan ole tenga, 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 tenga. Ijeb nei. A public-kuneyo se sotto, sotto hodani suninei puro tok tok dibak mane se. A tumi judi ei family tree bo goro, tahole tomar datagan dondoi ekdagi mane tahole tara biji parilak. Te jai hok, ei jinissani no hone ar mor je mane hi oi jittur mui ecche Arunachalo ama idu adam nijor jagat enei mui je outreach program gollungi. Jidukko executive member ago, public leader ago, amar mane hi oi APCYA team-or especially hojoli gurim, ami child labour-o ugure mane hi oi amar ebote suruat ami strongly dole dale ham guri jebong. Te sob khetrot ami dole dale ham guri jebong. Honestly, hi hoi, mui public-kunore yo hojoli gurim, gom manjore somorthon do, support goro, sotto hodan duri tulo, beilok, e boibo amar jattore sej gurilo. Te Arunjito dokke manje judi dore mane jokke jokke bipodot pore sokke social media denei unity hoda hoye, ei dhoronor bilgi hoda ekjonore da mane hi hoi, issue bo solve no gore, solution guri. Tara solution sande olode mane jadi madi solution sande olode, mane honakkoi sorkaro idu je pare, tara ye mane leader odak bile, ami bile leader obar no sei, sibe bile Changma issue bo dule dule sai. Tara sande jadi solution sande olode ama Changmagun je Modokkonala, Shillong Pahar, Sukkanala, Modoidip, Bijoypur je manuchun agi, Milonpur, Rotnopur, eigini ei jinissani mane hi oi, mure mure tara ei je jadi mane relocate guri palle siyan. Ar tumi judi bicchar no jeda, tara DC idu jene inside Arunachal relocation magi annon. He, senotte tara enumeration census, family tree lagette, refugee index register bo through di mane. Aro balokkani issue age, mui ecche hoda no homar, ar mur ittur hoda honei. Arunjidor dalalgiri, Arunjidor jatdrohi ham ar no solibo ate. Ekkan jinis monot ragok, ase anye judi jatdrohi gorode ai, Chakma jat honodin tolerate no guribo. Ar once again, te mane anytime mane hi oi, te judi jatdrohi anti Indian activities, judi anti India activities gorede oi, tahole te once again aro jailot jeyegoi. Te besat no hone ar mor je ittur elung, tumi je hojpana do, tumi mane iye je ei dhoronor support guri thago, ami dol ham guribong, amar legal je aspect kan age, ami legally jebong, even ki tumi boibo purile hobor peba tara legally hottoman mane perfect je legal. Aro Arunjitore mui hojoli gurim, tumi ei je Dayan Talk Show te je Chakmar mane itihas je mane Chakmar je secrecy ni hoyekkani je reveal gorelli, te document biji henei mane document beja hana start gocche, sei jinissani te bondo gorok. Somaje sei jinissani hobor penei noi, history hobor penei sini loi hono hissu motlobe noi, kintu amar mane se amar je secrecy ni age goda bekkani huli der. Te senotte mui mone hojoli gurim bekkune ekkunu gabucchegun, youth, ami je youth-tun, porabolagun, ami judi ekjoda no ole, ei somoyot judi ami judi sikkito oi oi judi ami sottoganot, je legally strong background-o, legally mane strong, ami judi se jinissan follow no guri, legally judi ami no jei, he, Arunjit aro Mohendro Babu dokke mane se tara theory bo. Mohendro Babu ecche hoi din olo aro restoration of right demand gorette ecche. 15-20 bojor olo, hintu ekkan odhikar ani no pare Mohendro Babu. Te ikkunu se jinissan mane tumi decide guriba de, hona tomar right secure gorer. Senotte amar gabucchegun ek joda ona dorkar, pora bola ok, anpor ok, bekkun gabucche 18 bojor hoite 80 bojor, 90 bojor ok, tar judi young mind agede oi, energy agede oi somajotte ham guribatte, most welcome. Ami ek ona dorkar, sottoganor sat dena dorkar. Joy Chakma, Joy Hind, Joy Bharat, Joy Arunachal, long live AAPSA. Thank you, dhonnobad bekkunore.